State Finance Department laga Budget and Monitoring Cell pra December 21 to State Treasuries aro bank sob te transaction day hobo koi kena Saturday din elan kurishe. Winter chutti karone Wednesday din hodai non-transaction day thaka to department pra transaction day kuri dishe. Itu kadam loa laga maksad to winter chutti mohina samay te pending thaka fund sob release kuribole nimite ase kuishe. State Finance Department laga Budget and Monitoring Cell pra December 21 to State Treasuries aro bank sob te transaction day hobo koi kena Saturday din elan kurishe. Winter chutti karone Wednesday din hodai non-transaction day thaka to department pra transaction day kuri dishe. Itu kadam loa laga maksad to winter chutti mohina samay te pending thaka fund sob release kuribole nimite ase kuishe. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.